Vamos. Hola, hoy vamos a hacer el like con estos materiales que tenemos acá al frente. Den al like que está acá abajito, a la campanita y vamos a hacer más videos. Comenzamos a ver qué escuchan. Listo. ¿Cómo se llama? Tenemos que echar mucha cola para que nos quede. Ahí nomás. Ahí tenemos que echarle. Después, casi se me cae el plato. Ay, pero es que no sale. Explica que hay que hacer mucha fuerza. Para hacer esto tenemos que hacer mucha fuerza. Pero what the Por lo ven, ya se está acabando. Sí. Ay. Pero con eso igual te alcanza. Ay. ¿Me ayuda? Sale. Sí, por suerte ahora mi mamá me va a ayudar. Ya. Explica qué hay que hacer ahora. Ahora tenemos que revolver, pero este slime lo vamos a dejar en unos vasitos. Yo creo que nos va a quedar más bien que cuando nos va a quedar. ¿Por qué? Porque tenemos que revolver mucho. O si quieren estar acá en la tele, tienen que hacerlo con una cámara para que lo graben, pero tienen que explicarlo, si no es trampa. Ahora échale el detergente a poquitito. Detergente. Listo, está muy bien. Ahora revolvemos. ¿Qué detergente es? Detergente marca ¿cuánto? ¿Qué marca es? Empieza con A. Ariel, marca Ariel. O si no funciona. Exacto. Estamos haciendo. Falta poco. Confírmale que se ve la consistencia ahí. Por suerte va quedando, amigos, va quedando. Miren cómo va Echamos quedando. otro poquito de detergente. Otro poquito de detergente más. Por suerte tenemos que echarle poquito. Yo le eché mediano para que nos quede más, así más pegajoso, pero no se va a pegar, yo creo, me imagino. Fuerte. No se tiene que caer y ahí va a estar listo. Otro poquito de detergente. Otro poquito de detergente más. Ahí, está muy bien. Yo creo que me va a salir leña azul, yo creo.